voru heppnar að vera ekki lendar undir eftir þetta dauða færi frá gestunum. Skotið að beint á Söndru sem gerði þar vel. Gestunum tókst hins vegar að skora áður en flauta var til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Slavia Prag í hálfleik. Valskonur hafa fengið færi til þess að jafna leikinn en inn vill boltinn ekki hjá heimakonum og staðan var enn óbreytt hérna rétt fyrir fréttir þar sem að Slavia Prag leiðir með einu marki gegn engum en það ennþá eitthvað eftir og við sjáum til hvort að Valskonum takist að jafna þennan mikilvæga leik.